Lothanginkim Ate. Pahnina Joseph R. Hmar. Pathumna Reverend Rose Inkim Ate. Hieng ṭhuoitu dinga Pathien le mipuihai rinchana hung insuokhai hi House-in pahni ei vote thei lo, pakhat chau ei vote ding a nih. Chu chu hming list secretary hung nei mala, region wise hung ni le ta, ei thlak pei ding a nih. L. Rolun Hmar, Laltawnpel, Laltanpel, Laltawnpel Hmar, Emmanuel Pulamte, Barnaba Pate, Joseph M. Pakungte, Varthangkhum, Lalvulthang Khawbung. Lalrongbawl Ralte, Richard L. Varte, Rachel Hmangaizul, Hranglienkhum. Oh. Lalkhumsanga. Lalkhumsanga, Doctor David Dailo Varte, J. Lalpharlien Purote, Lalthanchunga Hmar, James Rangchal, Siemchungnung Pulamte, Nungak Felicia Z. Hmar, Jiribam Region. Jiribam Region, Vanlalhriet Hmar. Upa Vanlalmawi. Lalrongbawla Pulamte. Zokhumthanga. Zokhumthanga. Maw. A dawta ding tlang lo pei ta. 2028 sunga dingin Pu J. Lalvarlien Purote. A pa hming chu Pu Darsavung, Zuangtui, Aizawl. Tang tling a nih, mi ngir pek raw se. Le lawm um. General Secretary dinga tang tlinga um, 2025, 2028 dingin Pu Emmanuel Pulamte. Hi a hma dingin hung ngai sien la. Lunginsiet takin a hma dingin hung kai rawh le. lekha fiel ding a um a, oath taking le ṭawngṭaina zui nghal ding a nih. Thlan tlinga umhai kha form fill up ding an nei a. Official-a ei hming ziek dan hi ziek suol a um rawp tak a. Ei thaw nawk pha pha chu Aadhaar card submit seng ding. Aadhaar card dungzuiin projector-in candidate list kap kai ngei ding. Tuta ṭum hi rem le rumin inchawp, siem chawpin chairman thei nawna a nei ding. Ei hung conduct a nih a. A nawk pha chu HCLF kher ruok a ni naw khawmin secretariat hotuhai a ni ruokhai chu candidate list, Aadhaar card detail, everything data lak khawm khawmin ei thaw ding a na. Mimal takin hi HCLF ring zo Pu J. Lalvarlien Pulote a ngir zing ta. General Secretary Mister Emmanuel Pulamte. Chun Joint Secretary dinga an contest Pu V. K. Pakhuongte, Finance Secretary an contest Reverend Tlanghmingthang, Treasurer an contest Pu Lalhmingmak Zote. Hieng parukhai hi intiemna nei an ta. FM microphone an lak se tak mi hung pe unla. President intiemna form ang tak khan tiemin an ta dingin ṭawngṭaina ei nei ding a nih. A lai lung tieng deu lungsiet takin. Hotuhai kha ei lak nasa si a. Social media ei lak nasa si a. A lai lungsiet ding. Le, tuhin President dinga kan tlinga um Reverend Rose Sinfimate, oath taking intiemkamna nei dingin hun ei pek ding a nih a. Hi hi intiemkamna hi eini phuok form a ni naw a. Constitution dungzui. Tuhin inthlanna, oath taking intiemkamna nei dingin hun ka pek a nih. Kei Reverend Rose Sinfimate, son of Reverend H. L. Ngura, Saikot hin, tarik April ni 24, 2025-a Hmar Inpui inthlangna, kum 2005 inthoka 2018 chen sunga President dinga palai fe khawmhaiin an mi thlang hi ka pawm ti ka puong. Hi sin ka ti lai inthok hin Hmar hnam le mipui ta dinga ka thiemna, ka varna le ka theina po po hmanga sin thaw dingin ka intiem. Christian sungkuo le inhme takin nun khal ka ta. Hmar hnam ta dingin indikna le ringumna chel ding ka tih. Hi ka thutiem hi Pathien hrietpuiin ka intiem. Tiemtu Rose Sinfimate, tarik ni 24, thla 4, 2025, a hmun Sakawrdai. Le lawm a um, a dawtin Vice President a fe pei ding a na. Oath taking ei thaw sungin inlawn inbiek ei rem ti naw ding a nih. Silence, pin drop silence ei maintain ding a nih. Hi thutiem hi a dawta intiemtu dingin Pu J. Lalvarlien Pulote hun ei pek. Kei J. Lalvarlien Pulote, son of Darsavung, Zuangtui, Aizawl hin tarik April ni 24, 2025-a Hmar Inpui inthlangna, kum 2025 inthoka kum 2028 sunga Vice President dinga palai fe khawmhaiin an mi thlang ti hi ka pawm ti ka puong. Hi sin ka che lai inthok hin Hmar hnam le mipui ta dinga ka thiemna, ka varna le ka theina po po hmanga sin thaw dingin ka intiem. Christian sakhuo le inhme takin nun khal ka ta, Hmar hnam ta dingin indikna le ringumna chel zing ka tih. Hi ka thutiem hi Pathien hrietpuiin kan tiem. J. Lalvarlien Puruolte, 24 April 2025, Sakawrdai. A dawta General Secretary dinga thlan tlinga um Pu Emmanuel Pulamte hun ei pek. Kei Emmanuel Pulamte, son of Reverend Lalkholin Pulamte of Aizawl, Mizoram, hin tarik April ni 24, kum 2025, a Hmar Inpui inthlangna kum 2025, 2028 sunga General Secretary dinga palai fe khawmhaiin an mi thlang tling hi ka pawm ti ka puong. Hi sin ka chel lai thawk hin Hmar hnam le mipui ta dinga ka thiemna, ka varna le ka theina popo hmanga sin thaw dingin kan tiem. Christian sungkuo le inhme takin nun khal ka ta, Hmar hnam ta dingin indikna le ringumna chel zing ka tih. Hi ka thutiem hi Pathien hrietpuiin kan tiem. Intiemtu Emmanuel Pulamte. Tarik ni 24 April 2025, a hmun Sakawrdai. Le a dawta Joint Secretary. Kei V K Pakungte, son of late Linsanglo Pakungte, Chairman. Hin tarik April ni 24, 2025, a Hmar Inpui inthlangna kum 2025 inthawk 28 chen sunga Joint Secretary dinga palai fe khawmhaiin an mi thlang tling hi ka pawm ti ka puong. Hi sin ka chel lai thawk hin Hmar hnam le mipui ta dinga ka thiemna, ka varna le ka theina popo hmanga sin thaw dingin kan tiem. Christian sungkuo le inhme takin nun khal ka ta, Hmar hnam ta dingin indikna le ringumna chel zing ka tih. Hi ka thutiem hi Pathien hrietpuiin kan tiem. Intiemtu V K Pakungte. Tarik ni 24 April 2025, a hmun Sakawrdai. Hmar hnam dam zing raw se. Finance Secretary. Kei Tlanghmingthang Pulamte, son of Upa Entolin, Rengkai. Tarik April ni 24, 2025, Hmar Inpui inthlang kum 2025 inthoka 2028 sunga Finance Secretary dinga palai fe khawmhaiin an mi thlang tling hi ka pawm ti ka puong. Hi sin ka chel lai inthawk hin Hmar hnam le mipui ta dinga ka thiemna, ka varna le ka theina popo hmanga sin thaw dingin kan tiem. Christian sungkuo le inhme takin nun khal ka ta. Hmar hnam ta dingin indikna le ringumna chel zing ka tih. Hi ka thutiem hi Pathien hrietpuiin kan tiem. Intiemtu Tlanghmingthang Pulamte, tarik ni 24, thla 4, 2025, a hmun Sakawrdai. Treasurer. Kei Lalhmingmak Zomte, son of late Sailin of Rengkai. Hin tarik April 24, 2025, Hmar Inpui inthlangna kum 2025 inthoka 2028 sunga Treasurer dinga palai fe khawmhaiin an mi thlang tling hi ka pawm ti ka puong. Hi sin ka chel lai inthawk hin Hmar hnam le mipui ta dinga ka thiemna, ka varna le ka theina popo hmanga sin thaw dingin kan tiem. Christian sungkuo le inhme takin nun khal ka ta, Hmar hnam ta dingin indikna le ringumna chel zing ka tih. Hi ka thutiem hi Pathien hrietpuiin kan tiem. Intiemtu Lalhmingmak Zomte, a hmun Sakawrdai, tarik 24, thla 4, 2025. Lawm e. Le, hi te platform tieng mi hung hma pek unla, form in intiemna, oath taking mi pe dingin ka ngen che. Secretariat hotu Upa R Tawna hi tieng hung sien la. Vawisuna oath taking list le office tina, post tina tlanga umhai a list. President Reverend Rose Fimate, Vice President Pu J Lalvarlien Purulte, General Secretary Pu Emmanuel Pulamte, Joint Secretary Pu V K Rokuongte, Finance Secretary Reverend Fanghmingthang, Treasurer Pu Lalhmingmak Zote, Hmar Inpui 14th General Assembly, 2025, April ni 24, Sakawrdai, Mizoram. Election Commission Chairman Reverend Lalneitu Hmar, Secretary Reverend Leo Rokuong, hieng oath taking le tlanga umhai office Pathien hmingin kan hlan che. Ei rengin ei umna hmun seng ni rei ta, ei hotuhai ta dingin ṭawngṭaina nei. A chunghnung tak kan Pathien hnuoi le van siemtu, i ta dingin zani vawisun a um nawh. Hi hnung hi hma keinin kan ti kha, nanga ta ding ruok chun tu hi a ni zing. Chatuon inthoka chatuon chenin Pathien i na. Nanga ang lal ropui khawvela tu khawm an um nawh. Rambung pakhata lalhai hman an ropui a, President le Prime Minister hai khawm an ropui. Amiruokchu Lalpa khawvel pumpui hnuoi le van a siemtu lal le hotuhai hotu, nang Pathien, i hming ropui inpakin kan chawimawi che. Lalpa kan Pathien, vawisun hin Hmar Inpui General Assembly 14-na chu hmang zo thei ni mi siem a. 2025 inthoka 2028 kum hi ieng ang kum am ni nga ta ti hi kan hmabak ding darkar khat hma hnunga tlung ding khawm kan hril thei nawh. Kan hmu naw a, hriet khawm kan hriet nawh. Amiruokchu nangma ringsanin hotu kan hang thlang a. President, Vice President, General Secretary, Joint Secretary, Finance, Treasurer, office tin mawphurtu ding hi kum sung hin hnam hminga ṭhuoitu nina leadership chela, mipuihai harsatna, mipuihai lawmna hrepuia phurpuitu, roreltu ni dingin hotu hi zat hi i mi pek leiin, aw kan Pathien, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Hi kan hotuhai hi Lalpa, fel famkim an ni naw ti kan hriet a. Kum thuahai dam an hmu pa chun, annawleh indona hmuna ṭhuoitu ni chu Lalpa an tak em em el a nih. I ṭhangpui loin, i hrietpui loin hnuoia zawng zawng thla ngai naw ni. Chuleiin chun nangma hrietpui loin hnam ngir suok naw ni ti kan hriet a nih. Lunginsiet takin Lalpa, hi hnam ta dinga poimaw le ṭul chu a pakhatna, a pahnina, a pathumna chen khawm nang i ni zing a nih. Chuleiin i ṭhuoina kut ropui taka, i thilthawtheina kuta, hieng hotu thlanga umhai hi ka pek lutin kan kawltir che a nih. Vana inthokin malsawm la, thlarau le taksan malsawm la, hi sin an thaw theina ding hin, an insunga hriselna, an nuhmei, an nauhai, an khawsakna fak zawngna sin thawna tinrenghai, aw kan Pathien, nangin mal hung sawm ngei ngei rawh ti i zangai lunginsietna kan hni che. Hi hnamhai hi an chunga roreltu ding an ni leiin lungril infuol huna, infuol tak lungril put thei dingin, var a ṭul huna vara, Lalpa, remhrietna tinreng hin thuom dingin, an mamaw, an chang tieng, an kut tienga, an voi tienga mamawhai chu nangin theinghil loin i kut chang tieng inthokin pe pei dingin, motor an ṭul huna motor, sum le pai an ṭul huna sum le pai, hotu le hnam ṭhuoitu dang danghai le thawtlangna hmunahai, sawrkar le inbiekna tinrengahai nangin hlimna theina pe la. Nangma ringtu kan ni leiin Lalpa, mani kea ngirin huoisen takin kan nina ang anga intar suok thei dingin nangin hratna pe dingin kan hni che. A tawp taka chun i ropuina ni raw se. Kan sandamtu, kan aia thia tho nawk, a mi intlantu, mi hmangaitu, Isu Krista hmingin i kut ropui taka kan ko tir che. Amen. Le,